XGS Lanmilun Singsitna UKNA gi ming season aduna miyam da ken khangan bagi thawong chathare haina koi gi Thado Students Association na Thador Pachirol na Fondor Biwaza Masi Mamang Masina Ahan Basu Natabra na Kalioza Mamang to talk about Mayam Lady. Do some Matang Ching the low late tabagi type Tamu Hector was Masinang Kamai Tamins. Didn't land the Bazani, Mona Satori, but Octori, but Tabuxing say, Madam the Colony, all kinds of terror activities in Makuito later, terrorism with Tabu later, genocide Tabux to later, and an ITLM or Kotu or their branches, related ones in a Tauriba, or say, whether it may be the domestic law, the national law or international law, conventions and Mayama lady was a customary law. Mayam lady basiki mayok tangakani haibanida akoina karigamba ama talagadi yamna when is established oigadabani anoba leba ama semge na haibagi wakhalo lakpasi su kasu kaide tawbadadi madugi feasibility do yamna lediba law natraga magi music satna bisa kholai ba civilization gi process gi pham oigadabani haibani even ai juxe ai su ning tamjarage ama tawrage hana community ama khangna yamna kholai paidana karigamba wakhalo amada tholokpa matamda madu kasu kaide haibani even Scottish National Party gaina Scotland gi kano daga ko history da dum parliament da MP dum thagala kan MP du na Scotland gi ning tamba dum parliament da pukhlaga lakhi bagi saga ba ityas ko dum daina bi PP da ba hadudi law gi majority carries the vote the parliament gi MP mayam gi kari gi kano ni khoi gi Rajya Sabha Lok Sabha mayam gi recommendation mayam sang ko pung atani da ko ta uri demand ha yo potu yamna ingna tapna wakhal laina ma gi foundation semkalaga principle mayam aduga mayam gi satna riba lonchat ba maling gi ba kano thongdo wa thong mayam gi reference laura kanda madu establish tor ka dongni haibani aduga akhoi gi di madu karimta laitaba haibani moina tali ba separate incident koki zalingam buhara ama hairo masida makta amuksu yardsticks haiba tare madu ona ba ki da makta ikoina akoi yam toi pali bu do akoi monti video conventions kaina miyam na dum naina ba sangi ba khare hena ko adagi UTI possibilities jury gi international law sing lai kamai na laiba ama sema matam de state ama sema matam gi foundation ji karam history de lak toino gaina hari ba kholi ba mayam sing adu yeng dong ni haibani 1960 katang dagi memorandum kara piraga adum sum piraga ningtam da torka hata yaga da banati haibani da manipur gi suning tam jage na mayam ihong mayam tawri si heta phangba laitri dena ko aduna sigom mayam sing adu yeng kan na madu su yam kanoni yam diplomatic oina yam haising na madu kanoda magi region da reasoning da yumpham moira kan da khoi sangsang da po ni haibani da ta adu ju hara utu wa tu pa ra kan mi sam yang gi yum mai thar kan da mi gi kano je mi ha thin thin angang nu pi anga hatu o kan di man phanga da banati aduna define terrorist oi bani aduna ina som tai se makhoina to alum to sigum se torkani haibani aduna akoi su very cautiously masi kanoni koni yenga da budi malem da adum hairi duni hekta ngamni haji khan ganu haibani asum bana joy woi ga na truth is time ka hari base truth tu ka tan matom sum wi wanga tanati malem gi mi kanu se afabana adum ngammi haibani fataba me am le ga su aduna ni mi Germany gi achwak mi gi Hitler ga du kana na jiu la khom phu en han ngami Hitler du pungtum tungri bani da ngasi symbol of oppressor ko mi oi khunai gi otpi na ibri ba mi khunai gi lusingoi na Hitler du lawri dana ana sidida kanu ge mini Hitler gi role logu no haibani adegi laidana ama gi kanu do Hitler masagi gon ni ga ina khanga khallaga tawgunu haibani admai tawdana madu akhoina yengani tawruidabani yam tuna hantokadabani aduga hauji manipur da yari makai hoi 1951 legi 61 gi problem lerega su mito miran sana akhoi nanjala e tripuri gi syndrome nare tripuri mut podong manipuri su mut kani haibasi akhoi laksal e yenga kanda masi yam chawba kabigi issues ni 80s 90s gi matam dagi sing na tawra yana waron idena kotana khoi sangsel lakhrabani adana still khoi matang sida illegal immigration se yam concern oigadabani so adana kotu or kanoni ITLA or others ko makoi na tawri base khara dum tawrki gani adubu hari basing se mase akoi gi saida di akoi home minister ju akoi home pa ju la e ko adana tongan ba akoi khara yeng ba tari sa de CM ano sile ko adana hari mayam sing asina
kanani tackle tawudabani lirina hoji haigiba law laitaba haibado adu makha tana masi satha halla taragadi hanagi wariba as it is kaygi kanani all in the same kana new battle haidu tawa adu natra adu tahangumsi taroina khalli aduna masi asigumba kanu singse book sa sa tawudabani akhoi gi media gi mi khara daga sa sa kanu pungkhai phadana ni new ni phadana ga tawgi ba myam do adu maina tampak tawgi ba maina yam thuna singda oiro tamda oiro anywhere logi wang ba natra government gi ba yamna miyang gi ba bungi ba collective right and magi development gi approach ta lakpagi leiba khuding muksi di khudak khudak ta react to ho godong ni ai bisi ma thange ko